tecbeḥ ddunit, limer ulac yir tiṭ neɣ timetti, limer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli, bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yehlek lɣiḍ. Ɣas d aɛdur, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, nḥafeɣ lesnin di tseddawit, ɣef tikti-w d yiswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. Di lǧameɛ i d-ufiɣ iɛuyer-iyi, ibedd-d deg wudem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi, iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d win ay af azekka ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-yejmeɛ uẓekka. Yelha lxir. Lɛeslama Ǧamila. Mselxir a Nna Ṣaleḥ. Mselxir u lehna. Naɣ a Ǧamila, acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ? Aql-i nedmeɣ aṭas, aṭas, aṭas ɣef Lkaysa, acu s-xedmeɣ. Sɛeddaɣ fell-as lbaṭel aberkan. Ad m-iniɣ tidet, tḍelmeḍ-tt aṭas, mačči ciṭuḥ. Yerna nettat ur m-texdim acemmek. A ẓẓayen i yi-xedmen akka. A terwi-yi leɛqel-iw. Ur teǧǧi ḥedd, yerna nekkini ttamneɣ-tt. A tinna d tamcumt. Kkes-d axxam ur terwi, kkes-d leḥbab ur tefriq. Wali kan s axxam-is ma tga-yas leqrar. D tidet, ur d-telha ara d wexxam-is. Telha-d d medden. D ayen i d ccɣel-is, wi ffɣen wi kecmen, tegla yis-i. Ihi, lḥemdullah mi tfaqeḍ, tukiḍ anda tecḍeḍ. Naɣ, naɣ a Ǧamila, anida ẓriɣ Lkaysa, ad ḍelbeɣ deg-s ssmaḥ, yiwen n ssmaḥ ameqqran. Ula d Rebbi iquṣṣ-aɣ-d. Ass bu sseɛd atan twalaḍ. Ur d-qqar ara imeslayen-agi. Ayen yuɣen bu sseɛd d lmektub n Rebbi. Aḥeqq ayen yuran. Ruḥ ad d-ifk Rebbi taswiɛt n liser. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ di tayeḍ. D tidet. Ini-yi-d, lmakla-nni teɛǧeb-am? Oui, ẓidet mliḥ. Lḥemdullah. Ini-yi-d a Nawal. Ṣafi baba-twen yeǧǧa-ken aṭas aya. Akken teḥka yemma, yeǧǧa-yi-d meẓẓiyeɣ. Acuɣer sakin? Baba akked yemma ur msefhamen ara gar-asen. Ṣaḥ akka. Ini-yi-d, lukan ad twaliḍ, ad tɛeqleḍ, ur tɛeqleḍ ara? Ala, ur t-ttɛeqaleɣ ara. Yeǧǧa-yi-d meẓẓiyeɣ, lukan ad yi-t-id-awin akka ur zmireɣ ara ad t-ɛeqleɣ. Ahat yemma-m ur tɛawed ara zzwaǧ, ḥaca kemmini i tesɛa. Ala, ur tɛawed ara zzwaǧ. Akken yebɣu yili, ur ilaq ara ad ken-yeǧǧ. Ahat tura netta iɛawed zzwaǧ tura. Justement, iɛawed zzwaǧ, yesɛa mmi-s, cḥal mennaɣ ad t-issineɣ, ma ur yi-tettunefk ara tegnit. Lḥeqq-im a Nawal, akken yebɣu yili d gma-m i yella. Naɛam. I keččini, ala kečč i sɛan imawlan-ik? Ala nekkini i sɛan. Allah ibarek. Donc, tettɛicim di tlata? Akken i yella lḥal. Teẓriḍ a Nawal, seg wass-a d asawen, bɣiɣ ayen akka akk n diri ad tenfuḍ akk seg wallaɣ-im. Ḥseb-iyi d nekk i d gma-m, d nekk i d ameddakel-im, d nekk i d tudert-im. Ad iliɣ yid-m i lebda. Tanemmirt. Samir akked Nawal ur xdimen ara tameddit-agi. Ẓriɣ akka. D nekk i sen-iserrḥen ad ruḥen ad qeṣṣren. Almi tura fehmeɣ timsal. Myeɛjaben. Akken i myeɛjaben kikida. I myeɛjaben nitni. Ncallah ala lxir ay yilin gar-asen. Ncallah. Teẓriḍ, ussan-agi ad ɣibeɣ waḥed ccher. Anda truḥeḍ? Tura hedreɣ akked Si Ɛumar. Yenna-yi-d ad dduɣ akked-s à l'étranger. D lxir kan, acu ad txedmeḍ? Ur ttagad ara. Yenna-yi-d ad k-awiɣ ad tdawiḍ ɣef l'handicap-nni-inek. Qal wellah. Ncallah ad teḥluḍ. Ncallah. Yernu ula d aɣilas-nneɣ ad yeddu ad idawi. Ncallah ad teḥlum di sin. Ncallah. Ihi asma ad ruḥeɣ ad dawiɣ, d kemm ara d-ǧǧeɣ deg umkan-iw. Axaṭer kemm i yessnen axeddim n ccarika amek yetteddu. Ma Samir ur ttkileɣ ara fell-as. Akken kan i d-yekcem. I lukan ad yeččeḥ? Ur yetteččeḥ ara, ad s-sfehmeɣ. Yernu ulac tuččḥa deg uxeddim-a. D kečč i yeẓran, a monsieur le directeur. Daɣen, nuɣal-d ar wawal-nni. Akka cwiya, ha, ɛeddi-d ar lbiru. Yerbeḥ. Wi s-yennan ad qqleɣ akka? Wi s-yennan ad qqleɣ d ameḥbus deg umkan-iw? Wi s-yennan ad d-ggriɣ di ccariṭ-agi-ni? Anda-ten wussan-nni mi zemreɣ ad beddeɣ, zemreɣ ad lḥuɣ, zemreɣ ad xedmeɣ? Neɣ a Rebbi, wiyaḍ leḥbab, ulac wi ara d-inadin fell-i. D allen mi s-yenna, ma tbeddeḍ medden akk inek, ma teɣliḍ ḥedd ur k-yessin. Nassim! Acu? Nassim! Twalaḍ amek i qqleɣ? Twalaḍ d acu i d-yeḍran? Acu ay xemmeɣ nekki? Acu ad txemmeḍ? Ad d-nadiḍ fell-i. D-nadiɣ fell-i. I nekkini wara d-inadin fell-i. A leɛnaya-k eǧǧ-iyi tranquille, nekk aql-i ččureɣ d lecɣal. Ṣṣeḥ deg-k ya Nassim. Asmi beddeɣ ɣef iḍarren-iw, terwiḍ deg-i aprofiti. Aṭas i teččiḍ deg weɛrur-iw. Ṣṣeḥa ya Rebbi, ṣṣeḥa. Ad am-d-iniɣ, almi d tili d-ufiɣ taqcict iɛeǧben s ṣṣeḥ. Ula d nekkini teɛǧeb-iyi-d la mentalité-inek, teɛǧbeḍ-iyi-d amek i tettxemmimeḍ. Ẓad a Nawal, bɣiɣ-kem d leḥlal-iw. Ula d nekk bɣiɣ-k d argaz-iw uzekka. Ẓriɣ ara, sɛiɣ yiwen uḥulfu am akken aṭas-agi i nemyussan. D tidet, ula d nekk, ihi mlalen wulawen. D tidet, mlalen. Ttḥussuɣ am akken ur tebɛideḍ ara fell-i. Ula d nekk ur tebɛideḍ ara fell-i. Ncallah ad neddukel a Samir. Ncallah. Ad awḍeɣ s axxam ad s-iniɣ i baba d yemma. Ihu, déjà. Déjà, a Nawal, ayen yelhan yettufaṛas. Ula d nekk ad awḍeɣ ad s-iniɣ i yemma, wa ad tt-sferḥeɣ. Ncallah. Ihi, kunwi ad tferḥem di lǧiha, nekkni ad nferḥ di lǧiha. Ad isdum Rebbi lfuruḥ, ncallah. Ncallah, a Nawal. Ncallah. Aya ad nelḥu ciṭuḥ. Lḥu. Ya axi Masinisa, teččur d tiḥkayin. Lḥaṣun, nekk ass-a di lmakla-yagi sewweɣ-tt-id s leqlal. Masinisa i d-yenna ara di lawan. A wellah ar bninit, d ayen kan, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ah oui, yelli-s n Ɛli, d taɛebbajt ifassen seg wasmi tekcem s axxam-nneɣ. Ama ɛendek a yemma, akken qqaren wat zik, amek i tt-id-tewwi tderɣalt ad ččen warraw-is. Akka a mmi. Ečč, ečč, ṣaḥḥa a Si Ɛumer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ameɛna, a Masinisa, a mmi, teẓriḍ, ilaq ad tesferḥeḍ tamɣart n yemma-k. Ad s-d-tawiḍ albaɛḍ yiwet ara tt-iɛawnen deg uxxam. Ur tt-teǧǧeḍ ara weḥd-s. Wellah s tidet a Si Ɛumer. Acḥal ayagi nessarem nekkini akked yemma-tsen ad nefreḥ i lefruḥ-nsen, i zzwaǧ-nsen. Dɣa wissen ma ad irnu fell-i ukustim akked tkrabaṭ ma ɛeddaɣ deg uṭaksi. Ha, ur ttagad, ad teẓreḍ, d ayen tgerrzeḍ maḍi. Cwiyi. Nekk xḍiɣ, ur zwiǧeɣ ara. Akken ay aɣilas, ih. Ečč-t, ad nečč imensi tura, ečč-t. Akka a mmi, acḥal ayagi nekk deɛɛuɣ. Nessaram am nekk am baba-k, ad neḥḍer i lfuruḥ-nwen. Tura lxedma txeddmeḍ, Allah ibarek. Yegra-d liser, nezdeɣ. Ilaq ad d-tɛemmreḍ am axxam. Eččet ya ṣṣeḥḥa-nwen, eččet. Ṣṣeḥḥa-nwen. Wa Busɛid, ur tettḥulfuḍ ara akka i uneqruḥ? Allah yenɣa uqerruy-iw a baba. Ma d iḍarren-iw, ur sen-ttḥulfuɣ ara akk llan akk. Aha kan a mmi, yella Rebbi. Ad tuɣaleḍ ad telḥuḍ ɣef iḍarren-ik. Wi ẓran? Ncallah. Ad aɣ-d-iwali Rebbi. Ncallah a mmi. Wellah ass-a ssawleɣ akk i imeddukal-iw. Nnan-iyi-d ur nezmir ara ad s-nernu ad s-nexdem les opérations. Ameɛna, nnan-iyi-d yella usirem ma tdiwaḍ di lxarǧ ad teḥluḍ. Ihi ɣef leḥsab-agi ad s-nsiwel i Ḥakima. Ur ssawal ara i Ḥakima. Ur s-rennuɣ ara lhemm-is. Nettat attan deg uxxam-is. U yerna, wigi mačči d lehdur n tilifu. Dagi yesɛa lḥeqq. Ruḥet ihi akken i wen-yehwa. Muqel tura ar imeddukal sɛiɣ. Muqel ma yella win ad d-inadin fell-i. Akken acu k-yuɣen, acu tettḥussuḍ. Ṣaḥḥa ya Rebbi. Ur ten akk nfeɛɛsen deg uɛrur-iw. Aṭas i ɣ-wten lɣaci ṭṭbel. Ziɣ ulac wi ɣ-iḥemmlen. Ah, nekkini sser-iw d lmuḥal ad yuɣal ad iẓer yiwen. Yaxi, Masinisa, ay teččur d tiḥkayin. Wagi, Masira, tagi tettqeṣṣar, d akeswaḥ. Yiwen ur as-yezmir. A si zik i s-iɛemmed tiqsiḍin. Ala baba-s i t-icba. Ah, daymi. Ah, dayen, semmḥet-iyi. Lḥaṣun. Ass-agi, Si Ɛumar, yella d acu yebɣa ad wen-d-yini. Neɣ d lxir kan a Si Ɛumar. D lxir. D lxir a Dda Sliman. Aha, Masinisa, ini-asen d acu yellan. Ala a Si Ɛumar. Wekkleɣ-k. D kečč ara sen-yinin. Bɣiɣ ad ceggɛeɣ Masinisa akked Ɣilas. I sin yid-sen. Ar lxareǧ. I wakken ad dawin, u ncallah ad uɣalen ad ḥlun. Amek? Ad tceggɛeḍ Masinisa akked Ɣilas? Ad dawin, ad d-uɣalen. Anɛam. Ur ttizmireɣ ara lxir-ik. Ma txedmeḍ akkenni, ur k-tettuɣ ara yakk. D ṣṣeḥ i ma la selleɣ neɣ d targit i ttarguɣ? Lxir-ik d ameqqran a gma. Ala, ur la tettarguḍ ara, d ṣṣeḥ. Ncallah ad ten-nceggeɛ di sin yid-sen, ad dawin, u ad m-d-uɣalen d izmawen. Ruḥ ɣer Fransa, ad dawiɣ, u ad d-uɣaleɣ beddeɣ ɣef iḍarren-iw. Ncallah, a mmi, ncallah. Ur ttru ara, ur ttru ara, afraḥ. D imeṭṭawen n lferḥ wigi a yemma. Akka ay Ɣilas, ih. Ad nruḥ, ncallah, ad nruḥ. A tuklalem, tuklalem lxir-agi, tuklalemt. Amek a Samir a mmi, tufiḍ iman-ik di uxeddim-agi tamaynut? Très bien a baba. Tuɣeḍ lbinôme-nni-inu. D netta i d directeur n ccarika. Ibarek Rebbi. Ameɛdur-nni Masinisa, win akken fi d-tmeslayeḍ akken. D winna a baba. Meɛna lmux-is mačči d ameɛdur. Yeẓwer yerna mliḥ. Ah, ma steɛrfeɣ yes. Ihi d netta i k-d-isawlen. Mi wwiɣ le dossier tikkelt tamezwarut, ur ufiɣ ara le directeur. Mbeɛd azekka-nni mi yuɣaleɣ, ufiɣ d Masinisa. Netta yewhem, nekkini wehmeɣ. D acu yenna-yi-d ad ak-d-siwleɣ. Ah, d taqsiṭ tagi. Lha tagi. Lha. Acu akka tettmeslayem irkelli? Ad steqsiɣ mmi-tneɣ ɣef lxedma-agi-ines tamaynut, ma tsaɛed-it, ma yeɛǧeb-as lḥal neɣ ala. Yelha, ih. Dɣa ay ma tewwḍeḍ swaswa kan. Ayɣer a mmi? Bɣiɣ ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef yiwet n temsalt. Xir ncallah. Anda akka xeddmeɣ di ccarika, tella yiwet n teqcict teɛǧeb-iyi. Hi, twalaḍ, mmi-tneɣ yemmeqqer, yuɣal d argaz, yebɣa ad izweǧ. Ah, ibarek. Mi qesdeɣ ad ruḥeɣ ad tt-id-xeḍbeɣ, d kečč i mi ad d-iniɣ a baba. Yerna taqcict-agi, d yelli-s n tfamilt yerna teẓwer. Yelha. D acu kan, nettat d yemma-s kan i ttɛicin. I baba-s? Baba-s iruḥ yeǧǧa-ten. A mmi, tesɛa xwali-s, tesɛa leɛmum-is. Lmuhim, keččini tebɣiḍ-tt, teɛǧeb-ak, wigi d ṣṣeḥ, neɣ xaṭi? D aya kan i d lmufid. Tesɛa xwali-s, tesɛa leɛmum-is, u teɛǧeb-iyi. Ihi, ass i k-ihwa, nruḥ ad tt-id-nexṭeb. Ncallah. Ncallah, ih. Mi ara d-mmektiɣ ansi d-kkiɣ, d wanida i d-wwḍeɣ ass-a. Ssineɣ d targit i la ttarguɣ. Acḥal ddiɣ deg iberdan, jamaɛ l'aluminium, uzzal. Ih. Lḥemdullah. Ass-agi wwḍeɣ aniwer ttmenniɣ. Akka. I limer iqḍeɛ layas mi d-ffɣeɣ i tesdawit. Mi akka, ṣṣber d lkuraǧ ad yessaweḍ amdan aniwer i s-yehwa. Ussan-nni, acḥal n dossiers i serseɣ, kul yiwen amek i yi-d-yenna. Leɛmer ad ttuɣ win ay d-yennan, akka am keččini ur neḥwaǧ ara. Akka, yella Rebbi. Xas akka d ameɛdur. Ih. Xas akka d ameɛdur, reṣṣaɣ iman-iw di tmetti. Ur sɛiɣ awal gar-asen. Lḥemdullah a Sidi Rebbi. Nekk lḥiɣ s nniya-w. Ssawḍeɣ lebɣi n wul-iw. Acḥal ferḥeɣ mi ara waliɣ baba d yemma nnecraḥen. Ih, aɣilas. Am ass-a, ncallah. Am ass-a, ncallah, ula d Ɣilas ad tessaweḍ ɣer lebɣi n wul-is. Ih. Ayen i yuɛren nɛac-it. Tura ar zdat kan. Akka. D ṣṣber d lkuraǧ i ixeddmen kullec. Akked nniya ṣfan. Ḥemdeɣ-k a Sidi Rebbi. Lḥemdullah ya Rebbi. Tura mmi d argaz ad yezweǧ, ilaq fell-i ad nadiɣ ɣef Tiziri. Ula d nettat tura d tameṭṭut, ilaq fell-i ad ẓreɣ ma tezweǧ neɣ mazal. Ddunit i yi-ixedmen akka. Ur nwiɣ ara ad tt-ǧǧeɣ, meɛna d lmektub. Ula d gma-s Samir ur tt-issin ara. Limer d lebɣi, zik ara sen-tt-mleɣ. Ad myussanen. Meɛna tura ifut lḥal. Ula d tamezduɣt ur ẓriɣ ara anda zedɣent. Cedhaɣ-kem a yelli ɛzizen. Axir a weltma. Axir, ɛeslama-inek. I leɛnaya-m, yella Masinisa? Masinisa, directeur. Directeur. Anɛam, ih, yella. Zemreɣ ad t-id-ẓreɣ? Anwa ara s-iniɣ? Ini-as kan Dadda-k Ɛmer. D'accord, yerbeḥ. Aṭas i srewteɣ di Masinisa. Mačči d yiwet, mačči d snat i d as-xedmeɣ. Aṭas i ḍsiɣ fell-as. Aṭas i ḍsiɣ ɣef lɛib-is. D tura, muqel ayen i d-ggriɣ. Ziɣ ma yefka-yak Rebbi sser, yiwen ur yezmir ad k-icemmet. Ma yik Ṛebbi yeqder, yiwen ur yezmir ad yekkes fell-ak sser. Iwwi-yi zzhu n ddunit. Tebɛeɣ yir irfiqen. I tizi n ṣṣeḥ, ur tettafeḍ yiwen. Cakk yekkaten ɣef nnfeɛ-is. Nassim. Ṣaḥa ya Ṛebbi, ṣaḥa. Ncallah kan ad d-iṣu. Monsieur, tura ad d-iṣubb ar ɣur-k, tzemreḍ ad terǧuḍ. Qqim kan a Dda Ɛmer, qqim. Axir a Massi. Lɛeslama-nnek. Labas. Lḥemdulillah. Wellah, twala, Allah ibarek, kulci mebruk. Lxedma, ha? Ferḥeɣ-ak, la ferḥeɣ-ak. Tanemmirt-ik. Yak d lxir kan. D lxir a mmi, d lxir. Allah, nniɣ-as kan ad aɣ-tsemḥem, neḍlem-iken. Ulac uɣilif. Ini-yi-d, i Busɛed iḥla cwiṭ? Busɛed meskin, acu ak-d-iniɣ, atan deg uxxam kan. Ad as-d-yawi Rebbi ccfa. Steqsaɣ fell-awen i taddart. Nnan-iyi-d tbeddlem tamezduɣt. D tidet. Dagi i temdint i nezdeɣ tura. Nniɣ-as ad d-nruḥ ar wexxam, ad wen-d-neḍleb ssmaḥ. Meɛna ur ẓriɣ ara amkan anda tzedɣem. Mačči d aɣbel a Dda Ɛmer. Alma yehwa-yak, azekka ad k-ceggɛeɣ acufur. K-id-yawi ama d axxam. Ad yekkes Rebbi fell-ak aɣbel, ncallah. Ncallah. Ihi nekk akka ad ɛeddiɣ ar azekka, ncallah. Rnu cwiya ad k-ssiwḍeɣ a Dda Ɛmer. Ala, ala, kečč aql-ak d axeddam, ad k-iɛin Rebbi. Akka a Dda Ɛmer, ttsellim ɣef Busɛed akked Nna Ṣaliḥa. Yerbeḥ, ǧǧiɣ-ak lehna. Ad isahel Rebbi. Subḥan Allah. Ki yuɣal Dda Ɛmer. Rebbi subḥanu. Yettbeddil imdanen-is. Subḥan Allah. Lmuhim. Ah, d raḍi Rebbi, mačči ɣer rrbeḥ n mmi. Yekkes fell-aɣ lḥif, yerra imeṭṭawen i yiɛdawen. Ṣaliḥa. Tettabaɛ lehdur n Zayna, wali sani tt-ssawḍen di deggra. Di ddunit ur sexdimeɣ ula d annect-a n ccer. Ameɛna yuɛer leḥsed ma k-izdeɣ ay amdan. Lḥemdullah ya Rebbi ameɛzuz. Tceggɛeḍ-aɣ-d lmumen i ɣ-iɛawnen. Ad iruḥ Masinisa d Ɣilas. Ad dawin di lxareǧ. A Rebbi ameɛzuz, ad uɣalen ɣef yiḍarren-nsen am nutni am medden. Ya Rebbi, di leɛnaya-k, nerǧa-k. Nnaɣ a Rebbi, yeɣli-d leḥzen deg uxxam-iw. A wi d-yerran ass n ass-a ad xeddmeɣ siwa lxir. Ziɣen Rebbi yettarra-d ttar. Yerwi uxxam-iw, ruḥen idrimen-iw, truḥ tezmert n mmi. Ur ǧǧiɣ yiwen di taddart. Sluqbeɣ lɣaci, sluqbeɣ lǧiran, sluqbeɣ lkaysa, sluqbeɣ Masinisa. Tebɛeɣ ṛṛay n Zayna, Ami d iyi-teǧǧa akka weḥd-i. Ha, i d yexdem ṛṛay-iw, i d yexdem ṛṛay-iw.